Gestern wieder eine Folge, ich weiss, was ihr denkt, das ist auch ein fauler Siech. Aber ich entschuldige mich ganz offen dafür und habe dafür heute eine andere Überraschung für euch. Herzlich willkommen zurück zu Legacy of the Duelist. Wir haben das Déjà-Duell, Déjà-vu, naja, und schauen, was uns erwartet. Beim letzten Mal sind wir ja angegriffen worden von dem Mai, wo irgendwie böse geworden ist. Von einer Orichalcos-Truppe, what the hell? Mal schauen. As monsters appeared all over the city, the public accused Kaiba and Kaiba Corp for these monster sightings. I think someone is trying to make a fool out of me. I have worked too hard repairing our reputations in this company. This has to stop. Seto, check out our database. There's someone out there that's buying up every share of our company. Mokuba, you're right. If these numbers are accurate, almost half of Kaiba Corp was just bought by one person. And they're still buying. How can that be? What are we gonna do? You have to stop them. If they have any more shares, take control of the entire company. Ab 51%. Wait, there's only one person who's capable of something like this. Pegasus. Schon, gibt's nur eine reiche Person. Okay. Seto, Kaiba and Mokuba went to Duelist Kingdom to confront Pegasus. Show yourself, Pegasus! Your lack of patience never fails to amuse me. You're irritating as ever. What's the deal, Pegasus? I just have been being myself. Lately, in fact. I mean, quite literally. What's going on? Surprise, I've been waiting for this all day, Kaiba boy. Identify yourself. Alistair's the name, Kaiba boy. Let's duel. This spell card's about to change everything, activating the Seal of Orichalcos. What? That? Explain yourself now. You're trapped in your duel is over. Then once I crush you, I'll be able to get out. Of course, you, on the other hand, won't be quite lucky as myself, Kaiba boy. What do you mean? When you lose, your soul will be locked away for all eternity. Let brother out, you have no idea what you're messing with. Ah, hure Seele, schon wieder Seele. Pegasus ganze mit Seele verbannen, jetzt da auch schon wieder blah. Sure I do. I'm messing with my greedy little punk, who's just as pathetic as his old man. Who just say to me, no one compares me to my stepfather and gets away with it. He was a worthless snake. Das ist jetzt streng. Like you. My family business has nothing to do with you. Guess again, your family business has everything to do with me. I was 7 years old. It was 7 years ago today. A day I'll never forget. The tanks came and took my brother. I soon found out who he was responsible. Kozaburo Kaiba. Your father did this to me. Now you run his evil empire. Is that so it's your fault too, I guess? Okay. Also irgendwie hat der Typ irgendwie ein Problem mit dem Kozaburo Kaiba, wo er die Firma, glaub, gegründet hat. Ich glaube, das hat nicht Kaiba gegründet, sondern eben der Atti. Und irgendwie ist es ein bisschen anders mit dem Siegel von Orichalcos im Duell. Also im Anime damals haben sie wirklich nicht raus können und das ist von Anfang an auf dem Spielfeld gelegen. Jetzt sehen wir aber noch kein Siegel des Orichalcos, von dem her kann das gar nicht so wild sein. Ja, tun wir noch die Karte verdeckt, dann target one Dragon type monster in the field, wird das card for an attack, can make up two attacks monster to monster discard effect monster. Okay. Und was kannst du raus? Du mal abgeben, aber ich, ja, oh. Tut mir sehr leid. Set one trap from your hand or field to the graveyard that lets it a fusion monster that can only be special summoned effect of creatures. Oh, okay, cool. Mach ich noch. Aber noch nicht jetzt. McAllister. Stand by. Main. Ah, Terraforming, okay. Terraforming, sehr interessante Karte. Pot of Greed. Pot of Greed, eine sehr interessante Karte. Siegel des Orichalcos. Siegel des Orichalcos, eine sehr interessante Karte. Cypher Sorcerer, ein hingegen eher weniger interessante Karte. Allerdings stark genug für meinen Y-Drachenkopf, genau. Scheiße. Aber wir haben noch den Fang of Critias in unserer Hand, darum habe ich eigentlich gar keine Sorgen da. Sagi dunkler Clown, sollen wir mit dem jetzt in Angriffsposition oder eher nicht so? Ich tue ihn mal setzen. Aber ich setze auch noch Fang of Critias ein. Holen wir den Tyrant Burst Drachen für Tyrannenflügel. Das ist die V. Und gehen mit dem in Angriffsposition. Was kann der? Genau, discard attack or opponent's monster once each. You can target one face monster you control, equip this card to that monster. You can target one face-up monster you control, equip this monster to that target. Warum sollte er das machen? Gut, da kann ich nicht dreimal angreifen. Naja. Und Monsters oder generell? Generell. Gut. Mache ich dann mal, wenn ich direkt angreifen mit einer Karte, die über 2300 Angriffspunkte hat. Ah, habe ich aber nicht. Hast du das Gefühl, die Karte macht mir Angst? Mhm. Noch ein Fang of Curious. Ah, wir können natürlich auch sich selber ausrüsten. Haha. Jetzt geht, tun wir aber mal. Nein, da lassen wir so. Ich würde zuerst mal ein bisschen schauen, was er so macht. Angriff! Naja. Eigentlich sehe ich nicht, wie der Typ eine Chance haben gegen uns. To be honest. Er ist völlig am Überlegen, das sehen wir an seinem Emoticon. Oh. Was kann der? You can tribute this card at a level 4 machine monster in graveyard special summon, but its effects are negated. Okay, ist der Drachenkopf eine Maschine oder ein Drache? Ah, eine Maschine. Weg mit Geargiano und spiele White Dragon Head. In attack position. Okay, ich gehe mit Sagi Dunkler Clown auch in Angriff. Staunen ihr jetzt vielleicht? Dann, was habe ich im Friedhof? Nur noch den, okay. Was hat er im Friedhof? Der mit 1850. 1850, oder wenn er dreimal könnte angreifen, das könnte ein länger. Angriff. Nein, no, also nein, kein Angriff, zuerst mal Wiedergeburt. Holen wir den meinen Cypher Soldier, oder jetzt sind Cypher Soldier, in Angriffsposition. Ist das ein Schnelleffekt? You can target face up once. Nein, ist kein Schnelleffekt. Okay. Ich aktiviere aber den Effekt jetzt trotzdem. Du den ausrüsten. Hey, was? Warum nur so wenig? Was? Nein! Hey! Hey, ho! Shit. Ich hab nicht mehr. Ah, Mann. Ich kann jetzt. Mann! Das ist jetzt richtig doof. Ah, das ist jetzt viertel doof. Mann, ich kann nicht mit Saki angreifen. Ah, Mann, egal. Ja, eben. Ich hatte vorher 1850 gehabt, wo einer kontrolliert hat. Wieso? Oder habe ich einfach falsch geschaut? Bin ich behindert? Bin ich der Behinderte? Ja. Ich bin der Behinderte. Jetzt hat er das Monster, das kann dreimal angreifen. Das ist unglaublich. Das ist so behindert. Von mir! Mann, nein, das stresst mich echt. Wir haben aber noch nicht verloren. Dutchman. Ich tue sein Monster wieder opfern, zerstöre auch meine eigenen Drachen. Ah Mann, nur weil ich gierig war. Ihr seht, gierig ist nicht gut. Mann! Stress meine Eier. Heute noch der Release für den neuen God Talk Tins. Oh yeah. Wenn ich schnell genug bin mit bearbeiten, kommt auch das Video heute noch online. Spoiler Alert, sehr geile Puls. Ihr kennt das Prozedere. So einfach kann es gehen. Oh fuck. Sorry, wir sind ein bisschen spät gewesen. Glauben oder nicht, Valentin. Pegasus. Not. Aha. So ist das. Okay, Darts. Okay, wer ist da? Leviathan Water, okay. If his plan works, Darts will succeed in unleashing a true devastating power, the likes of which has not been seen vor 10.000 Jahren. Fighting for a friend. Wir nehmen gerade noch ein Duell mit. Jules is after Walter Roberts, Valon. I know that guy. Hiratan Tatok Mai. Right, you are, May. Look, pal, I want Mai back. When she chased me, she happens to be a friend of my own, da da da, she did, da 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 da, brainwashed, da da da, you don't get it, na na na, brainwashed, na na na, you mess with her head, that's what you did, she was gonna, na na na, wake up, Wheeler, blah blah blah, da kann ich selber lesen. What does that mean? Da da da, you're a constant, da da da, to himself, plus, da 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 da, so whatever, Wheeler, da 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 da, I never back from a challenge, a pleasure fighting with a friend, now let's duel! Da komm ich wieder ins Spiel. Ja, heute tue ich ein bisschen schneller durchrushen. Das kann euch passen oder nicht. Ja. Das ist ja so. Interessiert mich. Nein, interessiert mich schon. Interessiert mich ja schon, aber heute nicht. The Lord of the Red. What the fuck is this? Beautiful someone has got red eyes transmutation. What the fuck? Dragon face a monster controls. If a monster controls has the effect negated until the end of this turn. Okay. Dann wir die Karte auch verdeckt, obwohl die hat nur gut kann werfen für Grace for Charity. Gut, das ist nicht so. Red Eye Spirit. What the? Wow, das sind gute Karten, hey. Dragon Red Monster in Graveyard Special Summon. Buck, das fuck, das sind jetzt alles gute Karten. Scheiße. Weg und weg. Jetzt erst der soll spielen. Was hat ihr? Add one ritual spell from your deck to your hand and add one ritual monster from your deck to your graveyard. Wow. Vorbereitung mit 13, das sollte eigentlich. Können wir ein bisschen Sachen in die Hand nehmen, ne? Oder? Oh, das wäre jetzt der Red Eyes Transmission gewesen und der da in die Hand nehmen. Gut, habe ich mich noch mal retten. Dann. Nein. Red Spirit, okay, und Dimension, okay. Graceful Charity. Wenn jetzt zwei Stufen 4 Monster würde ziehen, das wäre geil. Oder auch kein einziges. Was macht das? This card can be used to any monster. Okay, nein, habe ich schon. Monster, you must also send armor monsters from your deck to the graveyard as level equal to the level of that ritual monster. Oh, na dann, tschüss. Effect of the hand. Nein, nein, nein. Der ist gut. Red Spirit verdeckt. Der auch gut. Das sind so viele neue Karten, die ich noch nie gesehen habe. Also ich habe schon ich, noch nie in einem Joey Deck gesehen. Advanced Ritual. Nice! Sündenbock. Das tun die auch gerade verdeckt jetzt, damit die Klappe halt ist. Also, Advanced Ritual Art. Für den da zu beschwören, indem ich den verdeckt. Ich muss ich noch einen haben? Eben da, Flameable Guard. Yeah man, für Lord of the Red. Was kann der so? Once per turn during your player's turn, when a card effect is activated, except Lord of the Red, you can target one monster in the field, destroy it. Wow. Once per turn during your player's turn, when a card effect is activated except Lord of the Red, you can target one spell trap. Boah. Die ist richtig gut. Dann, was kann er? Send one monster from your hand or field to the graveyard of the type that is listed in Fusion Monster, you can be the Claw of Hermes. Then special summon that Fusion Monster from your extra deck. Okay. Aber der wollte ich eigentlich noch nicht so weg tun. Du bist ein Spellcaster, den kennen wir. Du bist ein Warrior, interessiert mich eigentlich nicht groß. Ein Drachen auch, hä? Da. If this card is special summon, then target one other face monster in the field. Equip this card causing the attack put the field from the attack def. Okay, for each dragon monster in the field. And graveyard. Nicht uninteressant, nicht uninteressant. Warten wir aber noch einen Zug damit. Das ist eine richtig epische Karte. Joey. Joey, wow. Okay, sorry. Joey ist halt ein krasser Dude. Nein, nein. Stampi-Phase. Nein, nein. No. Jetzt. Deskbot 003, Büroboter 003, das ist eigentlich eine neue Karte. Büroboter 003. Also entweder kann ich jetzt den Deadrock Effekt aktivieren, you can trigger a monster in the field, destroy it. Also, machen wir. Zerstroye Monster. Da. Boom. Nein. Boom. Wie episch. Effekt von Büroboter wird gleich aktiviert, oder Büroboter 001. Okay. Dann kann ich natürlich auch noch etwas spielen. Zwar, nein, ist gut. Bin zufrieden. Nein. Ja. Ich aktiviere Red Eye Spirit. Oder gegen Spirit kommt mir der da zurück. Genau. Jetzt kann ich den Effekt aktivieren und dann die Zauberkarte zerstören. Und zwar die da oben. Die ist so gut. Dang, wie episch ist die Karte. Die Angriffsposition mit Red Eyes B Dragon. Yeah, epische Karte. Alter, das Deck ist schon richtig geil. Nein, ist schon gut. Breakthrough Skill brauche ich gerade nicht. Und auch Sündenböck brauche ich gerade nicht. Nein. Okay, cool. Jetzt kann ich aber Battle Warrior spielen. So, wenn es nicht nervt. So, Battle Warrior. Jetzt ich aktiviere ich da dran. Klaue des Hermas. Wähle. Und nein. Wähle da. Target one face-up monster in the field of critical okay, can make a second attack during each battle phase. Wow! Richtig gut! Einfach nur mit diesem Effekt von Lord of Red. Der Effekt aktiviert worden ist, kann ich den Effekt aktivieren, so eine Karte auf dem Spielfeld zerstören, wie der bei Roboter nur noch ist. Und den Effekt nicht annullieren, darum boom. Dann, ich glaube, Hermos, kann ich Drache spielen? Nein, ich wollte eigentlich den spielen. Den mit auch opfern. Komme mit der Rocket Heads Cannon über. Genau, Rocket Hermos Kanone. Dann kann ich dem das Monster rüsten, wo dann einen zweiten Angriff kann starten. So das Gefühl, oder mal zwei geht viel. So, dann bin ich gespannt, was du gegen mich ausrichten. Angriff direkt mit rotäugiger schwarzer Drache. Mit rotäugiger schwarzer Drache, nein, Lord of the Red. Herr des Rotes. Nee, komischer Name. Egal. Eine sehr mächtige Karte, wenn du mich fragst. Und ich bin gespannt, was du genau jetzt willst ausrichten. Deskbot 004, okay. Nein. Jawohl, ich aktiviere Breakthrough Skill und tue den da ausrüsten. Haha, und damit ist nicht gerechnet. Nein, hat er nicht. Drawface. Ah, ich habe noch einen. Was? During your when this card is sent to the graveyard, you can banish this card from graveyard and target one face-up effect monster your opponent controls. Ah, no, kann das noch was Gleiche machen, geil. Nein, schon gut. Ich wollte eigentlich noch schnell angreifen, das langt echt schon. Bitte. Bitte, nerv jetzt nicht. Ist das ein Fehler gewesen? Gott, nicht gut. Sachen gibt's, die gibt's gar nicht. Sachen gibt's, die gibt's gar nicht. You did. You won. Goodbye. It's my fault. Don't be silly, Mai. I caused my own downfall. I thought if I won, I could make you forget about Joey Wheeler, but I understand what he meant. Why he meant so much to you. That guy's got heart. Look what is it? What Orichalcos dragged in, my former employee. Now it's Miss Valentine's turn to send me a soul. Or to give me her own. Okay, schön. How does he do this? Valen Stone told me I have to do it for myself. Then he turns around and fights to protect me. How pathetic. He deserves it. Hold on, Valen is might annoy me, but no one deserves to have their soul taken away and they're held captive by someone power hungry, psychopath, whatever. I don't care who they are. Ha. You know what, Mai? As long as the Orichalcos thing has control over your mind, I'll never be able to talk sense into you. As a matter of fact, the only way I can serve you at this point is to duel you. Try saving yourself. I'm doing just fine without your help. Didn't you learn? If you cramp my style, you end up in a world of hurt. I understand everything now, Mai. You forgot that dueling is all about. So I'm here to remind you about the hearts of cards. And if you think they're gonna teach me a lesson about duel monsters, you're wasting your time. The Seal of Orichalcos. Das ist komisch. Sorry. Sorry, hat mich gerade nicht interessiert. Nächstes Duell. Grappling with the Guardian. Und das letzte Duell, das ich noch nicht gespielt habe, meine Damen und Herren, ist, es fängt jetzt auch für mich an blind werden. Grappling with the Guardian. Yugi gegen Raphael. Yugi and his friends found Joey, but it was too late. Joey's soul had been taken by the Orichalcos. What's going on there? Don't you see, Joey must have defeated Valo and then Mai showed up, so did this for him. That's true. However, there's only one person we can blame for all this, and this is you, Tristan. Yugi arrived at Dart's fortress, Paradia's headquarters, and found an unconscious Mai. Mai, say something! She must have been in a duel, and it appears she lost both the duel and her soul. I must put an end to this. It's about time you showed up. This doesn't concern you, Raphael. I'm here to see Darts. Is your master of such a coward that he sent you to do battle for him? Not quite. But why don't you take this? Because the Claw of Hermes, Joey's card. So you're the one who defeated Joey, aren't you? Actually, Mai beat Joey. Then I defeated her. But why? Maya was on your side. I never trusted her, and it turns out I was right all along. After she took Joey's soul, she turned on us. She turned on us. Biggest mistake she ever made. Wake up! Can't you see that your so-called Master Darts is just using you to save his own selfish needs? If you really want to save the world, then stop fighting me and join my side. As soon as the big great beast is revived, I'm afraid of your side will no longer exist. Pharaoh, all he needs is to get started is one more strong soul. And a scarce sacred Orichalcos will take care of that one and take you down. The winner leaves the free man, and the loser becomes a prisoner for the beast. You're on! If that was what it takes to set my friends free, then let's duel. And once you're out of my way, I can go straight to darts. Darts, dart, play darts. Exactly. Okay, weird. So. Gegen Raphael, hä? Der Siegel von Orichalcos. Der Part vom Anime hat mir persönlich nicht so gefallen gehabt. Wie gesagt, es ist mir zu viel Seele und Dramatik und bla bla bla. Ich habe das normale Duellieren ein bisschen vermisst. Ohne besondere Bedingungen und Schatten und Power Creep und bla bla. Zuerst mal zwei Karten sind mehr. Top der Gear. Dann zwei Karten sind mehr top. Nein. Was kann er? Target one Dark Magician monster you control. Fusion summon one fusion monster from extra deck directly listed monsters of fusion material. Den muss ich jetzt erst mal einen haben. Ich spiele aber Queen's Knight in Verteidigungsposition. Sage dir das aber nicht. Verdammt, ich habe keinen angegriffen. Fuck. Guardian Eratos. Iron Blacksmith Potetsu. Shit. Okay. Er schaut bitte mit Ausrüstungskarten. Schmetterlingsdolch Elma. Okay. I think it's safe to say that I lost already. If I hadn't this card. Dunkler magischer Vorhang. Hälfte vom Lebenspunkt weg, ist voll okay. Für einen dunklen Magier. Mein dunkler Magier ist aber schwächer als sein Wächter Eatos, das sehe ich ein. Hä? Für was habe ich denn die Karte? Ich habe kein Dragon Monster. Verdammt! Das ist mir nicht bewusst gewesen. Setze da. Verliere das Duell. Und geh hey, geh rennen. Ich kann auch nicht angreifen. Ah, Mann, verloren. Tut mir leid, Jungs. Das Duell gleich noch schnell fertig zeigen, dann den Sieger einblenden. Und dann, glaube ich, war's das wieder mal. Nein, es kann immer noch sein, dass ein Spiegelkraft sein und dann wäre wieder alles völlig offen. Das scheiß Stiegel, das war der Kalkos. Ich habe noch nicht verloren, ich habe immer noch einen magischen Vorhang. Und mittlerweile ist so ein schwarzer Magier Spezialbeschwörer auch nicht mehr so teuer. Jetzt haben wir immer noch keinen Drachen, sprich die Sage von Timaeus nicht aktivieren. Aber ich kann auch noch setzen da. Die angreifen mit meinem schwarzen Magier. Warum könnte der nicht angreifen? Und ja, schau, was noch kommt. Silence Kiste. Dreckige Hand, okay, stark. Was machst du mit meiner Karte? Verbannen? Holy. Ja. Verfickt, würde ich sagen. Das kann das Titel geben, soll ich einen Versuch einblenden. 33, gehen wir sehen uns. Dann. Endlich! Ah, ist jetzt 10 Minuten gegangen. You're right, thank you, I got it now. Everyone at turned back on my dad is still here, and they're always been with me. Their seal is gone. Where'd it go? Doesn't usually put on a big green laser show? Yeah, and it usually takes one's soul too. So you're still here, I'm lost. I have a theory. The seal of Orichalcos is powered by the darkness within the person who plays it, but Raphael is about to conquer the darkness. So my soul has sped I'm free. New Duel. Oh. Ah, stimmt. Reverse Duel. Aber das heißt jetzt, man kann es umdrehen. New Duelist. Raphael. Cool. Wow, richtig viel Stuff gewonnen. Jetzt ist es wieder schwarz, jetzt kann man es nicht mehr umkehren. Sie können aber auch umkehren. Jetzt kann es nicht mehr. Es braucht ein neues Duell. Wir haben eigentlich noch minus 10, 33, 27, 10. Weißt du was? Das grosse Finale gibt es beim nächsten Mal. Ich glaube, ihr seht die Silhouette, wer das soll sein. Ich sage den Namen nicht. Wünsche euch aber einen guten Miteinander und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.